Lo que cantan, hacen canciones. En estructuras, como una canción tiene una entrada, un estribillo y... No manches. Entonces tienen, haz de cuenta, fracciones. Entonces cantan. Todos cantan la misma canción en esta zona. En otra zona, otra población puede tener otra canción. Y luego, se acaba la temporada y se van. Lo regresan al próximo año Y traen otra rola. y le suman otra estrofa diferente. No manches. Y eliminan la de atrás. La van cambiando año con año.